Све спремо за предстоји сам пиротски пеглани кубасице. Па речи, сам пиротски пеглани кубасице искрено представи една од највеќи гастротуристичких манифестации у региону, кој е само прошле године посетило негде близу 10.000 луѓи. Наредни сајм, односно новогодишни сајм, бит ќе одржан 30. и 31. јануара, субота и неделја. Стара локација, спортска дворана Кейт, са почетком од 10 до 17 часова. Оно што е интересантно за сам сајм 2016. Година е да влада велико интересување, како посетиоци и туриста, така и самих излагача. До сада имамо највеќи број пријавених излагача, односно такмичара со своји производима, така да ќемо због капацитета хале ове години имати 46 производјача пиротски пеглани кобасице, односно уедно и такмичара. Поред тога имат ќемо 14 производјача сири и крчкавалја и 15 винарија из источне и јужне Србије. Оно што е новина на овом сајму и нека пратеќа манифестација, јесте промо најаве една нова манифестација, тоа е фестивал сири и крчкавалја, која ќе заседна бити манифестација, веројатно негде у октобру, где ќемо за прву година купити наше локални производјача сири и крчкавалја. Takođe, kao po običaju, u Omladinskom kulturnom centru u subotu od 13 časova bit će prezentacija pirotske trpeze, odnosno sva udruženja žena sa sela imaće svoje mesto i prostor da prezentuju svoje specijalitete i proizvode. Što se tiče samih rezervacija i najava, takođe, uveliko traju rezervacije i najave. Karte će biti u prodaji još od danas. Cena karte je ista kao i prošle godine, 400 dinara za subotu i 250 dinara za nedelju.